Y bel yn rolio perfformiad neu blas, ychydig o flas o perfformiad rod neithiwr, a mae e wedi codi y prif leisydd Gruff Lynch gyda ni. Oedd miloedd yn mwynhau neithiwr, faint ti'n meddwl oedd na? Dwi'n siŵr iawn, dwi'n licio rhoi ffigwr iawn am efo, ond yna lot yna doedd. Oedd miloedd na, doedd e? Oedd miloedd. A faint nes ti fwynhau? Nes i fwynhau lot, da ni'n wedi perfformio ers oes, nathon ni wneud un bach jyst er mwyn cnesu fyny rhyw 2 fis yn ôl, ond cyn hynny, da ni'n wedi perfformio tua, wel, 3 mlynedd cyn y pandemig, pan nath yr album dwytha ddod allan, felly oedd o'n braf cael dod yn ôl efo torf mor fawr a hyn, mae'n eitha special. Dyna sy'n dda Eisteddfod, ti'n cael cyfle fel band i perfformio i filoedd lle mewn gwledydd eraill lle ti'n mynd cael cyfle yna, felly na, oedd o'n hwyl. Ac ar ôl perfformio, ys ti Maes B? Do. Achos i ti, you Mr Maes B hefyd, mae lot ohonoch chi'n trefnu. Beth yn gwmwys wyt ti'n neud gyda Maes B? Cyfarwyddo'r rhaglen dyledu dwi, felly, ond dwi'n gweithio... Ond ti'n goffo gwybod beth sy'n mlaen a popeth? Ond dwi'n gweithio'n agos efo y tîm beth bynnag, lle maen nhw'n gret. So do, nes i gamu ymlaen i Maes B a trio smalio bod fi dal yn golygu rhywbeth bellach, ti'n pobl yn abod ti? Na, ddim felly, sti. Dwi'n meddwl bod fi'n bach yn hen i hynny, bellach, ynddo. Ond siwrt oedd edyn? Ti'n meddwl be, o'n i wedi mynd dechrau set Eden yn ôl, achos oedd hi'n hwyr, oedd hi'n hanner awr dyn, ond oedd y crawd i weld yn mynd amdani, oedd nhw'n weld yn mwynhau. Nes i weld chydig bach o cledrau cynt a Tara Bandito hefyd, ac oedd y crawd hefyd yn mwynhau mas draw. A oedd Rachel o Eden, be nath hi? Mwyn ymbaratoi fynd ar y llwyfan o Maes B, oedd coginio quiche homemade. Coginio quiche, betches cyn mynd ar y llwyfan. Wel, dyna beth o'n nhw wedi bod yn ifed, o'n nhw wedi cael face masks hefyd yn y garafan. So ni'n meddwl, beth yw dy routine di cyn mynd ar y llwyfan gyda'r odds? Wel, dwi'n dipyn o boenwr, felly na i deddol eista lawr yn poeni am y gig, ond hefyd dwi'n mynd hapus am bod pawb arall o'r band yn poeni, felly fyddai'n deddol yn flin efo nhw a gwneud siŵr bod nhw hefyd ddim yn mwynhau hynna'n. Na, dwi'n mynd wneud lot o ddim byd. Dwi'n deddol o beidio yfed unrhyw alcohol, achos eisiau trio cadw meddwl eitha clir ar gyfer y perfformiad. A wedyn unwaith dwi'n mlaen, dwi'n llacio lot wedyn, a allan ni gael rhyw ddiod bach hanner ffordd trwodd. Ti'n mynd swno, dyle ti fod ar lwyfan y pafiliwn, ddim llwyfan y maes. Ddim yn rock and rollaidd iawn, Gruff Lynch. Na, dwi'n gwybod. Ond gyda, ti wedi bod ar y pafiliwn, neu yn y pafiliwn, achos nos Wener diwetha wrth gwrs, wnaethon ni gyd fwynhau Lloergan, sef y sioe agoriadol, a ti wnaeth gyfansoddi'r holl ganeuon y gerddoriaeth, synth pop ma. Wyt ti'n gwneud mwy o hynny? Gymaint o ganmol, cofia, gymaint o ganmol. Ti eisiau gwneud mwy o'r math na o beth? So'n braf, so well fi ddeud hefyd, oedd y mrawd i cyd sgwennu nhw efo fi, So Well No, Lewis, a mae o di ennill album y flwyddyn, felly mae o'n fwy o Eisteddfod iddo fo na gydio i fi. Ond, na, o gweithio efo mrawd yn hwyl, cyfansoddi hein i gyd. So fe'n braf wneud rhywbeth tebyg eto, achos fi'n teimlo ar hwn dwi wedi dysgu lot, achos da ni fel arfer yn amlwg yn cyfansoddi ar gyfer band, ond mae cyfansoddi ar gyfer cor a offer yna yn gêm hollol wahanol. So dwi'n meddwl, o be dwi wedi ddysgu, so'n braf mynd mewn i brosiect hollol newydd yn gwybod y pethau yna, ti'n bo? So'n cool. Tiw, ti'n dalentog, wyt ti? Diolch yn fawr iawn. Ti'n bod beth, ni'n mynd i gymryd egwyl bach nawr, felly cewch chi gael paned, neu beth wyt ti'n mynd i gael? Banana, dwi'n meddwl, dwi wedi banana mas? Dwi wedi dod y banana efo fi. Wel, ti fod o'n rhannu gyda fi? Wel, gyd i hanner rili, os ti isio. Diolch yn fawr iawn. Wel, tra bod ni'n mynd i fwynhau banana a Gruff Lynch, diolch yn ôl ato ni mewn rhyw 10 munud.